Presentamos los mejores juegos y ejercicios para cachorros. Mantén a tu cachorro entretenido y activo con estas divertidas actividades. Consejo 1. Juego de buscar. Esconde premios para perros por la casa y deja que tu cachorro los encuentre. Consejo 2. Entrenamiento de obediencia. Enseña a tu cachorro a sentarse, quedarse y dar la pata. Consejo 3. Juego de tira y afloja. Diviértete con tu cachorro jugando tira y afloja con un juguete resistente. Consejo 4. Paseos cortos. Lleva a tu cachorro a pasear para que explore el mundo exterior de forma segura. Recuerda, mantener a tu cachorro activo y feliz es clave para un desarrollo saludable.